Sekali lagi, di pagi hari ini kita mendapatkan ilmu dari Allah Subhanahu wa taala tentang hutang piutang. Jadi ilmu dari Allah tentang hutang piutang. Jadi yuk kita belajar kepada Allah Subhanahu wa taala tentang hutang piutang karena ternyata hutang piutang itu adalah ilmu dari Allah. Mana ilmu? Nah, ilmu hutang piutang surat Al-Baqarah ayat 282. Sehingga kembali ditegaskan, ketika kita menjalankan apa yang diperintahkan Allah dalam Al-Quran, maka itu ibadah. Di sini disebutkan bermuamalah, hutang piutang atau jual beli, baik penjual atau pembeli, ataupun yang mengutangkan dan yang memberikan, yang mengutang dan yang memberikan utang, itu ibadah asal dia melaksanakan apa yang menjadi perintah Allah. Jadi yuk kita ibadah dengan cara hutang piutang. Ya Bu, saya juga sok nginjem ke pemajikan, nginjem mas kawin, gitu punya digadekeun heula nya gitu. Tapi aya baheula nama kontan Bu Iin, kan geus dibayar, geus kawin diinjem tah si mas kawin teh gitunya. Menang teh teh lah. Menang ari teu era mah, nyajung era ari boga kabutuhannya. Ayeuna mah urang mah keur mah era geus nginjeumna teu make syariat. Nah, atuh lurus tunjuk punya. Yuk kita lihat syariat hutang piutang ayat 282 surat Al-Baqarah. Ini ilmu Bapak ya Ibu. Sekarang banyak yang tidak melakukan ilmu ini. Ya. Pertama, orang-orang yang beriman, hai orang yang beriman, apabila kamu bermuamalah tidak secara tunai. Sekali lagi, hutang piutang itu bermuamalah tidak secara tunai. Lamun secara tunai ngaranna jual beli. Tapi jual beli ge sok aya anu ngahutang. Kudu beda, Bu. Bu meser ieu, tapi artos nangke lain meser eta mah belenggu, ya. Nganyuk, leres Bu. Ai meser mah kudu curung, curung cereng. Gitu Bu. Tetapi osok gitu. Bu meser pedak 2 kilo, artos mangke lain meser belenggu gitu namanya. Eta mah nganyuk. Ya. Ngomong we tong isin-isin ieu mah rek nganyuk culang-culang heula. Sieun aya nu nyahon, ih cenah ngisinkeun paung panjang nganyuk. Karena naon da urang mah ibadah. Nyahaja mempraktekkan apa yang ditulis dalam Al-Qur'an bahwa lamun nganyuk kudu ditulis ya. Tapi sok kadang karunya cek bunoknya titah nulis, bunok tulis 10.000 meuli peuteuy. Kan gitunya. Kayak lah sakedeung lah tapi ka magrib ke magrib ke poho isukna nepi ka subuh. Untung hirup kene coba mun geus bae utang peuteuy 10.000-eun ya Bu ya beres. Jadi ini jangan sampai kita lengah dari apa yang ibadah diperintahkan Allah kalau kita melaksanakan sesuai. Kalau tidak sesuai berarti bukan ibadah, dan kalau bukan ibadah berarti kalau tidak melaksanakannya adalah dosa. Jadi yang harus dilakukan apabila kamu bermuamalah tidak secara tunai untuk waktu yang tertentu, hendaklah kamu menuliskannya. Menuliskannya telah nginjemnya 2 tahun, nah nginjemnya 2 bulan, ada nginjem kayaknya pinjem. Nah, kumaha mun nginjem pacul? Itu ibadah bukan? Ibadah. Nah, tunai teh. Makanya lamun geus nginjem teh pulangkeun, ulah ngadagoan anu bogana nagih. Mana teh tati pacul abdi? Lurus tunyung da loba jelema di dieu mah Bu. Manehna nu nginjem urang nu kudu nagih aneh bunya. Nginjem lencog til tahun teu dibalikeun Bu ya. Tapi ka eueuh teu ngiteuing ka mana. Alhamdulillah ya. Itulah. Santai Bu, urusan hutang piutang masuk nyeri hate Bu. Yang nyeri nanti karena hulu angen kamu mau ditagih. Wiin kemarin teh acan teh 50.000 deui. Pilakan 50.000 diomong-omong. Lain pilakadan nggak bejaan gitu punya. Ya. Dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menuliskannya dengan benar. Penulis itu mun diurang mah ayeuna. Notaris itu penulis anu nuliskeun si ibu meser imah nu ieu duitna kakara 10%. Sesana rek dibayar 3 tahun, dicicil per bulan sakitu. Ditulis.
eta teh penulis, bahasa ayeuna mah notaris. Gitu ya. Notaris teh naon, Bu? Tukang nyieun nota. Gitu ya. Nu ditulisna disebutna teh notulen. Kan gitunya. Jadi note teh tukang nulis, penulis, notarisna. Dan janganlah penulis enggan menuliskannya sebagaimana Allah telah mengajarkannya. Maka hendaklah ia menulis dan hendaklah orang-orang yang berhutang itu mengimlakkan apa yang akan ditulis itu dan hendaklah ia bertakwa kepada Allah Tuhannya. Nah, jadi kan coba disebutkan dulu, tela dia cenah ya. Kan tela teh nganyuk ieu mio. Tahun 2022 hargana 20 juta. Nah, nya ayeuna dibayar 500.000 DP-na, engke tiap bulan bayarna sakitu, unggal tanggal sakitu. Eta teh kudu diomongkeun. Tapi kan tengah arti diomongkeun cok disebut banyak anu nganyukeun nanti pihak leasing belah dieu, anu belah dieu anu rek nganyuk sok Bapak Ibu. Terus lah tos ngatos abdi mah teken gampang neken teh Bu. Lamun pas nagihna, Masya Allah, nepi ka diputer-puter ka mana-mana eueuh. Iya ya. Ayeuna nganyukna mah gara rampang pisan Bu. Oh, malah keluar tuh begitu guys nganyuk merek tah kanu tukang nulis teh. Padahal tuh aya urusan kudu merek Bu. Menang nganyuk duitna. Begitu dapat dikasihkan kepada orang lain. Cager tuh jelema gitu. Dan itu calager teh ini teh loba Bu. Ujung-ujungnya lamun ngemplang manehna teh sok menta dihampura bari jeung kapan cenah kapungkur ge cenah sur abdi teh. Dipaksanya kayak ulah. Nah kan gitu bari kecewas-kecewis teh Bu nya. Aya gitu Bu. Aya arek disita barang geus eueuh punya motor teh geus dibawa digadekeun deui kana sejen eta nurus tunjung ya loba ayeuna jelema nurus tunjung loba ka jaksa aya jaksa nurus tunjung punya jenderal aya jenderal nurus tunjung menteri nurus tunjung penting presiden aya nurus tunjung teh Bu sigana mah aya burung kan can aya nu wani we punya ya. Dan janganlah ia mengurangi sedikit pun dari hutangnya. Jadi temenang Bu. Nah hutang itu setulis nama sakit itu nggak boleh. Harus apa yang ada yang diikrarkan yang nyata sesuai dengan keadaan saat itu. Jika yang berhutang itu orang yang lemah akalnya atau lemah keadaannya atau dia sendiri tidak mampu mengimlakkan, maka hendaklah walinya mengimlakkan dengan jujur. Jadi jelema nu kurang saeunan jelema nu teu cager, jelema nu can baleg, jelema nu gelo, teu meunang hutang piutang kecuali aya anu ngawakilan. Adias aya wakilna. Sok cenah ikrarkeun manehna cenah da teu lieur teu kahartos abdi mah lieur. Geus kudu aya walinya. Wali itu artinya yang bertanggung jawab kalau dia nanti tidak sesuai dengan perjanjian. Makanya kalau dalam mau perjanjian biasanya sok ditanya Bu, si notaris teh, Ibu damang, Bapak damang kan gitu punya. Sok tersinggung tara Bu disebut. Tara tersinggung gitu mah, tapi lamun abdi ngalangkung jeung Neng Lilis damang, cagur ya kan gitu nya. Kenapa seolah-olah ngap gelo. Oh sok gitu Bu. Sok aya notaris gitu kabuin. Sekali-sekali itu ke abdi. Pak damang kan gitunya. Eta bisa segala di dahar, damang, mau menuju Mamayu. Ya. Hendaklah walinya mengimlakkan dengan jujur dan persaksikanlah dengan 2 orang saksi. Nah, jadi kudu aya 2 orang saksi, Bu. Jadi kahiji syaratnya kudu jelas apa yang dihutangkan dan apa yang diberikan utangnya. Kemudian ada yang nulis, kemudian ada yang walinya kalau dia memang kurang cager. Nah, kemudian ada 2 orang saksi. Nah, saksi kan suka ditulis, "Yung nunana tangan teh manehna kabeh, Bu." Nah, karena ini keur usum. Bu Iin nunana tangannya abdi, Neng Lilis nunana tanganna abdi. Pas aya masalah diundang Bu Iin. Ibu kan harita itu tuh hadir abdi kan gitunya. Pas kayak gitu Bu. Iya Bu, ya Allah, terutama salaki-salaki mudah nginjem mudang utang arek kawin deui. Kan sok kudu persetujuan nu ngora, persetujuan nu kolot, manehna we nu tanda tangan yang list teh kumaha latihan heula dina kertas kosong. Ke pas tanda tangan dirinya. Nya kitu teh tadi. Jadi lamun ayeuna aya salaki anu kawin deui, nah eta teh berarti geus pernah masukkeun tanda tangan pamajikan. Sabab teu meunang kawin deui lamun eueuh tanda tangan pamajikan. Nah,
Hati-hati ke adede bisa terus kawin deh berarti tehela ditandatanganna dipalsukan ya. Makanya tanda tangan pemajikan itu Bu, waduh berharga pisan Bu. Terutama lamun tanda tangan apa nama istilahnya teh menyetujui mengizinkan Kang Uum nikah lagi. Teken ku neng Lilis tuh. Oh, abdi itu langsung wah, gembira lagi luar biasa Bu. Tapi kayaknya candi tanda tangan Bu. Hmm. Dan persaksikanlah dengan dua orang saksi dari orang-orang atau lelaki di antaramu. Jadi lamun saksinya dua orang tapi kudu lelaki. Nah, jika tak ada dua orang laki-laki, namun lelaki, tapi banyak lelaki yang benar dia mah. Jika tidak ada dua orang laki-laki, maka boleh seorang lelaki dan dua orang perempuan. Jadi perempuan mah untuk jadi saksi teh harus laki-laki mah untuk menjadi saksi teh harus diwakili oleh dua perempuan. Ya. Dari saksi-saksi yang kamu ridhoi supaya jika seorang lupa maka seorang lagi mengingatnya. Ini lihat Bu, artinya apa? Laki-laki ingatannya dua kali lipat dari perempuan. Nah, cara bisa gitu, sabab perempuan mah gampang diajak. Tong tarik ting, Bu. Ya, karena perempuan mah dia gampang diajak. Nah, gitu ya. Jadi di sini kalau tidak ada dua orang saksi laki-laki, maka boleh satu orang laki-laki dan dua perempuan. Jadi si satu lagi laki-laki itu digantikan oleh dengan dua orang perempuan. Janganlah saksi-saksi itu enggan memberi keterangan apabila mereka dipanggil. Nah, ini hati-hati Bu. Ya, akhirnya lamun domba dipanggil teh jadi saksi sok langsung ngadadak gering. Jadi saksi korupsi 74 kilogram emas dipanggil jadi saksi nu tadinya cager oge ngadadak langsung pules langsung darah tinggi sabab naon sabab aduh geus jadi saksi mah Bu lamun bener pahala na surga lamun salah langsung kana neraka namanya saksi palsu Bu lain ijazah palsu komo mun jadi saksi yang ijazah teh ya gitu loba ayeuna siap-siap bae punya penghuni neraka itu ternyata bakal banyak ya. Dan sigana paling banyak di Indonesia punya nah itu mana nu sejen teuing nu sejen pada teu nyaho nah dan sok loba nu palsu-palsu manipulasi kan diurang ya sampai tukang tukang kuduna jujur tukang nu kudu ngahakiman malah manehna anu panggela nah teu jujur teu jadi hakim anu adil. Lanjutkan. Dan janganlah kamu jemu menulis hutang itu. Baik kecil maupun besar sampai batas waktu membayarnya. Jadi kudu anger ditulis ngalunasan kue ayeuna 500.000 tulis. Sesa sabaraha. Bikin kwitansi nah, tanda tangan bareng. Ulah ieu memayarna bari ulin rek ngising dibayar. Ya Bu cenah manamian abdi 500.000 keheula ulah waka. Sabab naon bisa jadi nanti akan ada masalah kapan waktu Rabi abdi rek ngising eta dibayar 500.000 cek si ibu teuing da biga hari rek ngising teu inget meureunanya jadi teu meunang Bu sagawaya mayar hutang tidak boleh seenaknya tidak boleh sembarangan kenapa ini urusannya langsung Al-Qur'an kenapa kelakuan manusia itu akan seperti itu cek bahasa urang nama ngagampangkeun ya Bu, jatuh tempo nih poe ayeuna. Lah, cenah bae atuh. Kayak isukan. Nah, kan gitu ya. Begitu isukan bayar nanti geus mencal bulan, geus kudunya dua kali bayar, ieu kakana sekali bayar. Kapan geus ayeuna cenah dua kali nu kamari? Encan bulan kamari mah butuh tempo catatan lagi. Ah eta mah maneh we nu nyatet. Kan gitu, Bu. Soalnya gitu, mau urusan arisan ya. Hati-hati nu sok arisan. Ya. Abdi geus mayar cenah dititipkeun ka Teh Tati, kan gitu. Cek Tati teh titip iraha. Ini gitu Bu. Ayeuna di lemur urang ke rame ta urusan eta bunya dan ngadenya atuh Bu. Kieu oge ceuli terlebih nya. Jadi ternyata Al-Qur'an menuliskannya di sini. Dan janganlah kamu jemu menulis hutang itu baik kecil maupun besar sampai batas waktu membayarnya.
Nah, ini yang paling nyata mah di pinjol, Ibu ya. Di pinjol ini banyak kejadian seperti ini. Dia sudah bayar tapi tidak tercatat di dalam sistemnya gitu ya. Kenapa? Dititipkan bayarna. Nah, hari nginjem nama langsung pas bayar dititipkan. Nah, itu bisa nyambung ya. Pernah bayar tapi manena pas ke sistemnya rusak. Nah, saya pernah bayar hutang melalui bank online gitu ya. Bayar ke seseorang dan dibayarkan. Nah, ternyata dia menyangka nggak ada nih masuk peran-peran. Wah, saya gus ngotot, ternyata eh, dari pihak bank mengembalikan duit karena salah nomor rekening kurang nol nah hiji. Karena rasaan mah geus leos begitunya. Pasti bank teh bager bank. Di bank mah bager Bu. Pegawai bank loba nutup para Bu. Bank mah bager punya. Yang demikian itu lebih adil di sisi Allah dan lebih dapat menguatkan persaksian. Jadi hati-hati, utang piutang ini ada kaitan dengan catat mencatat dan saksi menyaksikan. Ya. Dan lebih dekat kepada tidak menimbulkan keraguanmu. Tulislah muamalahmu itu, ya utang piutang, kecuali jika muamalah itu perdagangan tunai yang kamu jalankan di antara kamu, maka tak ada dosa bagi kamu. Jadi lamun tunai mah kudu ditulis, itu maksud nama. Tunai, ya. Artinya ya Bu Lilis abdi meser tas anu panghadena di toko ieu sabaraha 10 juta netah beres 10 juta tasna dibawa ya kudu ditulis eta mah kudu tuh make setrukna beda sana moal nggak bakal jadi setruknya makanya lamun ka toko tetep sok nambah setruk mata setruk datang ka imah dibaca deui kan gitu piceun langsung kan aya tempat sampah di dinya teh trek piceun gitu datang ka imah itu sabarahannya atuh tong ieu pan geus jual beli naoge nya. Jadi kalau jual beli, ambil barangnya, kasihkan duitnya. Makanya harus ada ijab kabul. Tesah jual beli lamun teu ijab kabul. Kumaha lamun ke supermarket, kudu ijab kabul, mun teu ijab kabul tesah. Kumaha carana? Eta jeung anu jualana. Mangane nyakeun nya artosna tah sakitu. Cek mesin teh, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Kan gitu punya. Lamun kurang kene, kurang kene, kurang kene, kurang kene. Kan gitu punya. Di mana Bu? Di jalan tol bukan baheula kan kurang kene duitna digorowokan mobil deh sekian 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 mohon maaf kurang 5.000 kurang 5.000 efek teh teu kurang ngan pas dibikeun si tetehna itu teh biasa nemponu kasep makan gemper ya kan ragrag duitna nu 5.000 diudag atuh Bu ya diudag ku petugas Pak kirang 5.000 tadi geus bener ya kamu pemajikan mah kamu tadi geus bener pas ditinggal itu ragrag di tempat etana si goreng teh si nengna terkesima lihat orang ganteng gitu punya gitu kamu ngehibur diri we Bu ya itu pengalaman itu harus diceritakan Bu karena memang seperti itu hati-hati kalau ada transaksi ada orang per orang ingat harus ada saksi karena kalau tidak akan menimbulkan masalah ya. Kecuali jika muamalah itu perdagangan tunai. Jadi lamun cash and carry ya. Cash and carry teh dibayar bari jeung digubung. Carry teh gubung dibawa. Di Cirebon aya Ibu Keria tukang barang bawa kayak itu ka dieu. Segala itu sok dibawa saya tamu Bu. Ya kan bahaya tuh ya contohnya kecuali jika muamalah itu perdagangan tunai yang kamu jalankan di antara kamu maka tak ada dosa bagi kamu jika kamu tidak menulisnya jadi tunai mah teu naon teu ditulis oke tapi itu jelas naon nu dibawa naon nu dipilih naon anu di bikin nah untuk yang namanya tanah ya kalau barang kan langsung dibawa oleh kita beli mobil 5 juta bawa mobil nah terus bikin duit nah boleh tapi membeli sawah menyerek di bawah sawah nah perlu kumaha Bu beli imah mah bisa dicicingan imahna poe ayeuna jung dijual tah hargana sakitu geus tinggal di situ ya karena apa nggak ada surat-suratnya kalau di kampung tapi kalau yang sudah ada suratnya sertifikatnya dipegang ya gitu sama juga dengan kendaraan ya
Kalau yang tidak ada surat-suratnya, kumaha teu kudu. Contoh, melim apa namanya istilahnya teh sepeda. Kan sepeda teh aya BPKB teh surat-surat geus saya meuli cek teh lah tah duitna abdi bawa sepeda dibawa sepeda ai cek ti ditu teh sepeda abdi itu dicanak geus meuli ai meuli teh salah Bu nu boga sepedana teh tati ai meulina ka teh lilis ya tuh salah digorowokan ku batur sepeda di dieu teh harita keur aya teh lilis teh ieu nu saha sepeda teh disebut teh di pasar sepedanya tah duitna dibawa sepeda padahal anu teh tadi ayeuna keur usum kitu Bu usum jelema ngajual barang batu. Saya pernah menjadi saksi orang yang menjual barang orang lain. Motor dijual, motor batu. Sepeda parkir di imah manehna. Ya. Di antara kamu maka dua orang tidak ada dosa bagimu jika kamu tidak menulisnya. Jadi kalau tunai tidak usah dituliskan. Dengan catatan ada transaksi ijab. Oh, jika kamu lakukan dan persaksikanlah apabila kamu berjual beli dan janganlah penulis dan saksi saling sulit menyulitkan. Maksudnya ulah sok nah sekeun. Cuna muntah dibantuan Pak Abdi mah mau dipasikeun eta harga sakitu manehna menta. Itu tidak berlaku. Tidak ada ya. Jadi jual beli itu antara penjual dengan pembeli. Calo, nah, di sini. Calo itu urusannya lain deh. Iya mah kanu meuli menta, kanu ngajual menta. Asli calo belegu. Nah, gitu. Oh ya. Besok ibu nyalo. Nah, pek wae halal boleh nyalo tuh. Bau ke pameserkeun tuh nya bumi itu tapi abdi pasihannya. Sok dibere gitu kan. Kanu ngajualna ge kitu. Kayak mun laku cenderek dibere. Pas dibere ti ditu ti dieu alhamdulillah. Pas kapan mulus cenah ti nu meuli. Tentunya geger curu. Hanya harus jelas. Ya, mana supaya tulisan sekarang dijual beli teh TP kan gitunya. Nah TP teh Bu. Tanpa perantara jadi teu make calo. Jadi lamun geus jual beli datang seseorang tuh lihat tuh spandukna TP. Tanpa perantara. Jadi mun jual beli nu cari nu tanpa perantara. Dan persaksikanlah apabila kamu berjual beli dan janganlah penulis dan saksi saling menyulitkan. Ya, jika kamu lakukan yang demikian, maka sesungguhnya hal itu adalah suatu kefasikan pada dirimu. Jadi lamun mempersulit seseorang yang sedang transaksi jual beli, bahasa ini mempersulit itu naon Bu? Markup harga. Pugu-pugu cek penjual nate 50 juta, dijual ke manehna 60 juta. Ya, perantara. Itu berarti menyulitkan baik kepada pembeli ataupun kepada penjual. Karena apa? Harga 50 juta ditaikkan jadi 60 kan berarti menyulitkan bagi pembeli karena harga harus naik. Demikian juga jadi penjual. Lamun 50 juta mah pasti lebih cepat atau dari dijualnya dibanding 60 juta. Nah, gitu ya. Karena menang untung 10 juta. Kembali kan supaya disebut Meli nomor sekian, Tina nomor sekian kan gitu ya. Cara wah jadi calo datu pantas jadi calo jeung ngaranna oge meureunnan tuh keren pisan nya perantaranya hati keren tuh ya Ela kan gitu kan sok aya dijual hubungi Tati nomor sekian Lilis hubungi nomor sekian punya sekali-sekali buin diical bumi iya hubungi Bu Iin kan gitu teu nyungkeun tambihan tapi lamun teu mere kacida ya jika kamu lakukan yang demikian artinya saling menyulitkan maka sesungguhnya hal itu adalah suatu kefasikan jadi goreng gawe kefasikan punya keburukan belum sampai jahat kalau fasik tuh goreng gawe dan bertakwalah kepada Allah Allah mengajarmu dan Allah mengetahui segala sesuatu. Ini ayat 283 ini silahkan Ibu tanain. Tulisin di gigirina ayat hutang, piutang. Gitu ya. Lamun Ibu rek utang piutang jeung orang lain maka baca Al-Quran baca dulu ayat dia. Kayak menerek pinjam duitnya, nah baca. Ngerti itu? Nah kan gitu. Mun teu ngarti balik tong dibere nginjem. Sebab apa? Kepada orang beriman, Bu. Ingat, kalau kita sama-sama beriman, harus pakai ini.
Jadi jangan kaget kalau saya ngutangin, kemudian saya nagih, kemudian nanti ujung-ujungnya mungkin tidak mau nagih dan kita akan perselisihkan. Itu karena apa? Karena memang diperintahkannya seperti itu. Tetapi yang harus kita waspada, jarang sekali orang yang mau menyediakan diri untuk sekedar menuliskan. Ngomong barang caetik atau letiknya cenangan 100.000 sekedar dicatat. Lain sekedar dicatat dalam butuh mah 100.000 teh bayangkan kerja ngangkut batu sapoe ini jemputnya capek banting tulang hargana 100.000 kadang lamun goreng mah malah dibayar 100.000 ya. Kenapa ya itulah tapi memang kudu jelas. Artinya apa jangan sepelekan yang namanya barang ataupun uang dari hasil utang piutang. Kenapa itu sangat berharga. Ayat ini merupakan ayat yang paling panjang di dalam Al-Quran. Alhamdulillah. Jadi Bapak Ibu nyaho ayat nama bunya ayat pang panjang nadina Al-Quran nyata surat Al-Baqarah ayat 282. Kasih catatan Bu. Ayat pang panjang nah lamun teh tati jeung teh ela apal kukuring diberi 200.000 isukan. Sok apalkeun ayat ieu. Lamun buin mah 300.000. Agus kalau tertutup naon sawamnya pasti lila apa namanya. Namun yang lilis 50.000 lah gitu. Lamun aya nu apa saayat dari surat Al-Baqarah 284 sok 200.000 lumayan sakuburaneun satu kali wakaf kuburan Bu ya. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa ayat ini merupakan ayat yang paling panjang di dalam Al-Qur'an. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Hai orang-orang yang beriman, apabila kamu bermuamalah tidak secara tunai untuk waktu yang ditentukan, hendaklah kamu menuliskannya." Ini merupakan nasihat dan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala bagi hamba-hambanya yang beriman. Nu teu iman mah teu kudu nya. Jika mereka melakukan muamalah tidak tunai, hendaknya mereka menulisnya supaya lebih dapat menjaga jumlah dan batas waktu muamalah tersebut, serta lebih menguatkan bagi saksi. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memperingatkan hal tersebut pada akhir ayat, di mana Allah berfirman, yang demikian itu lebih adil di sisi Allah dan lebih dapat menguatkan persaksian dan lebih dekat kepada tidak menimbulkan keraguan-raguanmu. Ingat Bapak Ibu betapa banyak orang yang berselisih pasea gara-gara hutang piutang. Saya sudah pernah menjadi saksi beberapa kali orang yang hutang piutang dan terjelas penyelesaiannya. Ya, termasuk ayat berupa lembaga, perusahaan, koperasi, yayasan. Terutama yang paling rawan sekarang di koperasi. Nah, kan bayar antep cenah bangkrut lah. Kan gitunya. Nurus tunjuk. Ya. Apakah di dunia ada manusia yang nurus tunjuk? Ya, salah satu anu sok jahil, aniaya, jeung hianat dari ayat 282 surat Al-Baqarah. Jadi banyak pisan. Makanya ayatnya juga paling panjang karena paling akan banyak masalah. Ya, katingalin mah nu di dari eueuh nu teu boga hutangnya. Jadi alhamdulillah ayatnya ayeuna apa ya termasuk yang lagi di internet yang lagi nonton nih kelihatannya banyak utang. Dan seluruh bangsa Indonesia sekarang kalau lahir bayi punya utang 20 juta. Makanya bayi di Indonesia mah lamun lahirna tarik ngaoe gitu. Oe. Kenapa? Gede hutang, sanu ngieumna si eta. Keur naon? Keur nyieun anu. Nyieun IKN hutang, nyieun us hutang, nyieun jalan tol hutang, Ibu. Kampanye ngutang, anak hayang jadi ngutang, kan gitu ya. Nu diborehkeun naon Bu? Rakyat. Rakyatnya orang nu digadekeun Bu. Ini hutang ke Amerika, ini hutang ke Cina, ini hutang ke Inggris, ke Jerman, nu digadekeunana rakyat jeung negara. Terus tunjung begitu teh punya. Mudah-mudahan gancang tobat, berbalik pikirnya. Mengenai firman Allah Subhanahu wa taala, "Hai orang-orang yang beriman, apabila kamu bermuamalah tidak secara tunai untuk waktu yang ditentukan,
hendaklah kamu menuliskannya. Sufyan Ats-Tsauri, seorang ulama besar, meriwayatkan dari Ibnu Abbas. Ia mengatakan ayat tersebut diturunkan berkenaan dengan pemberian utang. Nah, utang salam, yaitu uang pembayaran lebih dulu dan barangnya diterima kemudian. Nah, itu ya, dalam batas waktu yang ditentukan. Jadi utang mayar tiheula. Nah, tapi barangnya paneri. Ibu osok utang ayeuna. Lamun COD eta mah lain utang, Bu. Utang lain. Utang lain. Utang, karena orang mah sudah mengirimkan barangnya. Makanya kudu dicatat, Bu, COD teh saha nu ngirimna, saha anu narima. Nah, COD, Bu, COD. Kan itu disebut carry on delivery, jadi bi carry nu nganterkeun teh, Bu. Sedangkan Qatadah ya, menceritakan dari Abu Hasan Al-A'raj dari Ibnu Abbas, aku bersaksi bahwa pemberian hutang yang dijamin untuk diselesaikan pada tempo tertentu telah dihalalkan dan diizinkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ia membacakan ayat, demikian riwayat Al-Bukhari. Jadi yang namanya hutang piutang itu boleh. Boleh Bapak Ibu ya? Boleh. Nu haramna naonana, Bu? Ribana. Nah hutangnya 1 juta, lamun dibayar 7 poe jadi 1.100.000, haram anu 100. Kajen teuing rek ulama mana wae oge sarua pendapatna haram, tapi bareuki da diurang mah, Bu. Ya. Nah hutangkeun 5 juta setahun jadi 6 juta, haram eta anu 1 jutana. Karena riba. Ah coba paung tong pipilueun da abdi mah penghasilan tilinya kumaha sia ieu mah ngabejaan gitu punya. Sedangkan makan barang haram kemarin apa disebutnya? Makan riba. Moal ditanya ku Allah di hari kiamat. Ya. Moal ditanya di hari kiamat. Bahkan dosanya lebih jahat dibanding menjinahi ibu kandung sendiri. Ya, jadi harus hati-hati. Kalau ini utangnya yang normal-normal saja, Bu ya, yang ditulis di sini. Dan disebutkan di dalam kitab Asy-Syahihain Al-Bukhari dan Muslim dari Ibnu Abbas, ia menceritakan bahwa Nabi Muhammad SAW pernah datang di Madinah, sedang masyarakat di sana bisa mengutangkan buah untuk tempo 1, 2, atau 3 tahun. Utangkan buah, artinya tuh buah cok canak, kan gitunya dia utangkan. Lalu Rasulullah SAW bersabda, barang siapa meminjamkan sesuatu, maka hendaklah ia melakukannya dengan takaran dan timbangan yang disepakati sampai batas waktu yang ditentukan. Umpamanya nginjem kurma 2 ton, dipakai jualan. Nginjem 2 ton, dipakai jualan ke negeri sang, ngirimkan kurma. Nah, kudu dicatat, Bu. Iya, dibayar 2 tahun. Boleh? Boleh. Nah, gitu, Bu ya. Jadi orang harus membiasakan, Bu. Jadi umpamanya teh ela jeung teh tati boga kebun dukuh loba. Nah, teh ela penjual di dia. Nah, cek teh tati teh ela kayaknya dukuh ayeuna dipanen sok pangjualkeun. Nah, cek teh ela teh sok dipangjualkeun tapi engke duitna dibikeun sataun deui. Menang teh? Menang, tapi kudu dicatat hargana harga nu mana? Harga waktu transaksi, waktu hari tas sabaraha 10.000 sakilo kali 2 ton. Nah, sakitu utang. Nah, gitu. Boleh nggak dibayar sebelum jatuh tempo? Boleh. Boleh nggak dibayar setelah jatuh tempo? Boleh. Tapi nu teu meunang mah bahan dibere syarat. Namun dibayar 1 tahun 5 juta, namun dibayar 2 tahun 6 juta, bayar 3 tahun 7 juta. Nah, itu yang tidak boleh. Jadi harus disepakati. Nah, kalau tidak sepakat nggak usah ada utang piutang. Kajian ngamuk-ngamuk, mending tidak jadi karena urusannya panjang gitu Bapak Ibu ya. Ya mudah-mudahan apa yang sudah kita bahas pagi hari ini akan menjadikan ilmu bagi kita dan kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus belajar Al-Qur'an, memahaminya dan ternyata kita bisa jadi baru tahu bahwa ada ayat terpanjang dalam Al-Quran dan itu mengatur hutang piutang. Saking itu teh bakal jadi masyaallah gitu ya. Jadi masalah. Ibu, Bapak yakinkan pada diri bahwa
hutang piutang itu adalah penting untuk kita ketahui, dan siapa yang berhutang sampai mati maka dibayarnya, kalau tidak dibayar oleh yang hidup oleh ahli waris, dibayarnya nanti oleh amal kita, diambil di hari kiamat, di saat pengadilan Allah, di saat dihisab. Dan kalau tidak bisa punya amal, maka dosa orang yang mengutangkan diberikan kepada yang berhutang untuk bayar hutang, saking pentingnya. Jadi yuk kita abdi boga hutang teh ibu teh, ibu teh. Nah kan gitu tanya. Jadi mun papangi atau malam lebaran, kayak lah sebelum saling memaafkan, mana teh boga hutang teh. Dan saya udah biasa gitu. Ya syadab boga hutang teh. Untuk alhamdulillah kakara minal aidin wal faizin. Ya minal aidin wal faizin. Hutang bayar dulu lah kan gitunya. Nah, baik Bapak Ibu, jadi di ayat 282 ini kita mendapatkan ilmu, sekaligus juga kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk sadar diri ya, bahwa yang namanya utang piutang itu penting, utang piutang itu tak akan bisa digantikan kecuali kalau dibayar. Tidak tertutup oleh kematian. Maukah kalian aku beritahu tentang sebaik-baik saksi? Nah, ini tentang bersaksi, Bu. Yaitu orang yang datang dengan kesaksiannya sebelum diminta kesaksiannya. Jadi Bapak Ibu lamun tahu sesuatu, kita kudu diminta jadi saksi, maka jadi saksi. Dur pas saya buin jeung Bu Lilis. Wah, parebut ring naon parebutkeun. Teh ela apal nu diparebutkeun teh ngan saukur eta. Salah neundeun pira kadar tadi teh lain dipindahkeun. Maka teh ela jadi saksi. Teu kudu ribut. Tadi katingali ieu kieu geus teu ribut. Nah kan gitu ya. Ada ilmu kan timbul wae di saksi dibayar di timbul dia dibayar supaya apa tong ngomong kieu nya pakai waswis heula di skenario keun naon nu kudu diomongkeun naon nu kudu dijawab ayeuna keur usum Bu gitu ya. Kenapa nanti akan ditulis di dalam dakwaan tentang saksi-saksi. Alhamdulillah ya, sekarang udah makin banyak saksi, dan sekalinya jadi saksi kalau dipanggil, dan kalau tidak benar maka akan jadi saksi yang palsu. Ya. Maukah kalian aku beritahu seburuk-buruk saksi, yaitu orang yang memberikan kesaksian sebelum mereka diminta untuk memberikan kesaksian palsu. Nah, jadi dua-duanya dalam kategori ini, adapun yang disebutkannya adalah menjadi saksi, ini kaitannya dengan bahwa jadi saksi itu baik. Ya, kalau saksinya benar. Nah, kemudian datang suatu kaum yang sumpah mereka mendahului kesaksian mereka, dan kesaksian mereka mendahului sumpah mereka.